m'apporte des nouvelles. Chaque bouche qui me parle de Roméo me parle une langue céleste. Eh bien, Maurice, que se passe-t-il? Mon Dieu, pourquoi te tordre ainsi les mains? Oh, miséricorde. Il est mort. Il est mort, madame, nous sommes perdus, il est mort. Que fait de lui? Le ciel a-t-il pu être aussi cruel? Oh, Roméo l'a pu. Sinon le ciel. Oh, Roméo. Roméo, qui l'eût cru, Roméo? Quel démon est-il pour me torturer ainsi? C'est un supplice à faire rugir les damnés de l'horrible enfer. Est-ce que Roméo s'est tué? Dis-moi oui, et ce seul bruit m'empoisonnera plus vite que le regard meurtrier du basilic. Je cesse d'exister s'il me faut ouïr ce oui. Si tu peux répondre oui. Les yeux de Roméo se sont fermés. J'ai vu sa blessure. Je l'ai vue là, de mes propres yeux. Par la croix du Seigneur, là, sur sa mâle poitrine. Un cadavre froid. Froid, couvert de sang caillé et pâle, pâle comme la cendre, couvert de sang. À le voir, je me suis évanouie. Oh, renonce mon cœur, pauvre failli fait banqueroute à cette vie. En prison, mes yeux fermez-vous à la libre lumière, Derville retourne à la terre et Roméo et toi, affaissez-vous dans ce même tombeau. Tybalt, oh, courtois Tybalt. Faut-il que j'aie vécu pour te voir mourir? Quel est cet ouragan dont les rafales se heurtent? Roméo est-il tué et Tybalt est-il mort? Oh mon cher cousin, mon mari plus cher, alors que sonne la trompette du jugement dernier, car qui donc est vivant si ces deux-là ne sont plus? Tybalt n'est plus. Et Roméo est banni. Roméo qui l'a tué est banni. Mon Dieu. Est-ce la main de Roméo qui a versé le sang de Tybalt? Oui. Oui, hélas. Oui. Jamais livre contenant ces viles rhapsodies fut-il si bien relié, que la perfidie habite un si magnifique palais. Ces chagrins, ces peurs, ces peines me font vieillir. Honte à Roméo. Que ta main se couvre d'ampoule pour en faire pareil souhait. Il n'est pas né pour la honte, lui. La honte serait honteuse de siéger sur son front, car c'est un trône où l'honneur devrait être couronné monarque absolu de l'univers. Peux-tu dire du mal de celui qui a tué votre cousin? Dois-je dire du mal de celui qui est mon mari? Oh mon pauvre Seigneur, quelle est la langue qui caressera ta renommée quand moi, ton épousée, depuis 3 heures, je la déchire? Mais, méchant, pourquoi as-tu tué mon cousin? C'est que ce méchant cousin aurait tué mon Roméo. Tybalt, qui voulait tuer mon mari, est mort. Et mon mari, que Tybalt voulait tuer, est vivant. Tout cela est heureux. Pourquoi donc pleurer? Ah, mais il y a un mot plus terrible que la mort de Tybalt qui m'a assassiné. Tybalt est mort et Roméo est banni. Banni! Il n'y a ni fin, ni limite, ni mesure, ni borne à ce mot meurtrier. Il n'y a pas de cri pour rendre cette douleur-là. Mon père et ma mère, où sont-ils, Maurice? Il pleure et sanglote sur le corps de Tybalt. Voulez-vous aller près d'eux? Je vous y conduirai. Ils lavent ces blessures de leurs larmes. Les miennes, je les réserve quand les leurs se seront taries pour le bannissement de Roméo. Je l'eau nuptiale, et à défaut de Roméo, c'est le sépulcre qui prendra ma virginité. Allez à votre chambre. Je vais aller chercher Roméo, qui vous console. Je sais bien où il se cache. Entendez-vous? Roméo sera ici cette nuit. Je vais à vous, il est dans la cellule de frère Laurence. Oh, va vite. Remets cet anneau à mon fidèle chevalier, et dis-lui de venir me faire ses derniers adieux. Viens, Roméo. Viens. Homme sinistre. Quel est l'arrêt du prince? Quel est le malheur inconnu qui sollicite accès près de moi? Tu n'es que bien trop familier avec cette triste société, mon cher fils. Je dois t'apprendre l'arrêt du prince. L'arrêt qu'un arrêt de mort a-t-il pu prononcer? Un jugement moins rigoureux a échappé à ses lèvres. Il a décidé non la mort, mais le bannissement du corps. Alors s'il te plaît, je t'en prie, dis la mort. Mais enfin, l'exil a un aspect terrible, plus terrible que la mort. S'il te plaît, je t'en prie, ne dis pas le bannissement. Tu es désormais banni de Vérone. Prends courage. Le monde est grand et vaste. En dehors des murs de Vérone, le monde n'existe pas. Il n'y a que torture, purgatoire, enfer même. Être banni d'ici, c'est être banni du monde. Cet exil-là, c'est la mort. Donc être banni d'ici, c'est la mort sous un faux nom. Ô péché mortel, ô grossière ingratitude. Selon notre loi, ta faute c'était la mort. Mais le bon prince, prenant ton parti, a tordu la loi.
Et à ce mot sombre, la mort a substitué le bannissement. C'est une grâce insigne. C'est une torture, et non une grâce. Enfin, le ciel est là où vit Juliette. Un chat, un chien, une souris, l'être le plus immonde peuvent la regarder, mais Roméo ne le peut pas. Tu n'avais donc pour me tuer que ce mot-là. Banni, tu n'avais donc, je ne sais pas, de poison plus subtil, d'armes plus aiguisées, tu n'avais donc pour me broyer que ce mot-là, banni. Enfin, mon père, les damnés de l'enfer l'emploient dans des hurlements. Comment as-tu cœur, toi, prêtre, toi, confesseur spirituel, qui te remet des péchés et te dit être mon ami, me broyer avec ce mot-là, banni. Fou d'amour, laisse-moi te donner une parole. Encore me parler de bannissement, ça. Et te donner une armure à l'épreuve de ce mot. La philosophie, ce goulet de l'adversité, te soutiendra dans ton bannissement. Encore le bannissement? Oh, j'y la philosophie. Enfin, si elle ne peut pas faire une Juliette, déplacer une ville, renverser l'arrêt d'un prince, alors il m'est inutile, ne m'en parle plus. Oh, je le vois bien. Les fous n'ont pas d'oreilles. Comment en aurait-il quand les sages n'ont pas Dieu? Et laisse-moi discuter avec toi sur ta situation. Tu ne peux pas parler de ce que tu ne sais pas. Enfin, si tu étais jeune comme moi, et que Juliette t'a bien aimé, si marié depuis une heure tu avais tué Tybalt, si comme moi tu étais éperdu, si comme moi tu étais banni, et comme moi tu étais éperdu, alors tu pourrais crier, alors tu pourrais t'arracher les cheveux et te jeter à terre, comme je le fais en ce moment, pour prendre d'avance la notion de tout. Roméo, lève-toi, on frappe. Je ne me cacherai pas, moi que mes douloureux soupirs passent autour de moi, je ne sais pas, un nuage qui me dérobe ce regard. Maintenant, on frappe. Qui est là? Roméo, lève-toi, tu vas être pris. Attendez un moment. Debout, prends mon laboratoire. De valeur. Mon Dieu, quelle démence. J'y vais. Qui donc frappe si fort? Laissez-moi entrer et vous connaîtrez mon message. Je viens de la part de Madame Juliette. Soyez la bienvenue alors. Oh, Saint-Moine, dites-moi, où est donc le seigneur de Matame? Où est Roméo? Là, par terre. Voilà. Ah, dans le même état que ma maîtresse. Juste dans le même état. Oh, triste sympathie. Lamentable situation. C'est ainsi qu'elle est affaissée, pleurant et sanglotant, et sanglotant et pleurant. Debout! La nourrice! Ah, monsieur! La mort est au bout de tout! Tu as parlé de Juliette. Comment va-t-elle? Comment va mon amour? Que dit-elle maintenant que j'ai souillé l'amour de notre enfance, de notre amour pendant une enfance si jeune? Que dit ma mystérieuse compagne? Elle ne dit rien, mais elle pleure. Elle pleure et elle se jette sur son lit, elle appelle Tybalt et elle crie Roméo et puis elle retombe. Traître, semble que ce nom, c'est par quelques fusils meurtriers, l'assassine, la main qui a assassiné son cousin. Dis-moi dans quelle partie de ce squelette est logé mon nom. Pour que j'y mette à sac cette idée de repère. Retiens ta main désespérée. Es-tu un homme? Ta forme crie en lien, et tes larmes sont d'une femme. Et ta sauvage action dénonce la furie déraisonnable d'une bête brute. À notre saint ordre, je croyais ton caractère mieux trempé. Tu as tué Tybalt et tu veux te tuer? Tu veux tuer celle qui ne respire que par toi, en attribuant sur toi-même une haine d'années? Pourquoi insultes-tu à la vie, au ciel et à la terre? La vie, le ciel et la terre sont tous trois réunis pour ton existence. Et tu veux renoncer à tous trois. Tu fais honte à ta beauté, à ton amour, à ton esprit. Usurier, tu regorges de tous les biens, mais tu ne les emploies pas à ce légitime usage qui ferait honneur à ton amour, à ta beauté, à ton esprit, ta noble beauté. N'est qu'une image de cire, dépourvue d'énergie, vide. Ton amour, ce tendre engagement, n'est qu'un misérable parjure qui tue celle que tu avais fait vœu de chérir. Et ton esprit, cet ornement de la beauté et de l'amour, n'en est chez toi que le guide égaré. Allons, relève-toi, l'homme. Elle vit ta Juliette, cette chère Juliette pour qui tu mourrais tout à l'heure. N'es-tu pas heureux? Tybalt voulait t'égorger, mais tu as tué Tybalt. N'es-tu pas heureux encore? La loi qui te menaçait de la mort devient ton ami et échange la sentence en exil.
N'es-tu pas heureux toujours? Les bénédictions pleuvent sur ta tête. La fortune te courtise sous ses plus beaux atours. Prends garde. Prends garde. C'est ainsi qu'on meurt misérable. Allons. Rends-toi auprès de ta bien-aimée comme il a été convenu. Monte dans sa chambre et va la consoler. Mais surtout quitte avant la fin de la nuit. Car alors tu ne pourras plus gagner mon tour. Et c'est là que tu dois vivre. Jusqu'à ce que tu trouves le moment favorable pour proclamer ton mariage, réconcilier vos familles, obtenir le pardon du prince et te rappeler ici. Tu reviendras alors plus heureux un million de fois que tu m'auras été désolé au départ. Va en avant, Maurice. Recommande-moi à ta maîtresse et dis-lui de faire coucher son nom de bonheur. Vrai Dieu. Ah, je pourrais vous écouter toute la nuit à écouter vos bons conseils. Ah, ce que c'est. La science. Monsieur, je vais annoncer à madame que vous allez venir. Voici monsieur un anneau qu'elle m'a chargé de vous donner. Accourez vite, dépêchez-vous, il se fait tard. Comme ceci rallie mon courage. Partez et faites attention. Tout votre sort en vous. Quittez-le avant la fin de la nuit ou éloignez-vous à la pointe du jour sans nous. Les choses ont tourné si malheureusement, messire, que nous n'avons pas eu le temps de disposer de notre fille. C'est que, voyez-vous, elle aimait chèrement son cousin, Tybalt, et moi aussi. Mais quoi? Nous sommes nés pour mourir. Il est très tard, et elle ne descendra pas ce soir. Je vous promets que sans votre compagnie, je serai au lit depuis 1 heure. Quand la mort parle, ce n'est pas le moment pour l'amour de parler. Madame, bonne nuit et présentez les hommages à votre fille. Oui, monsieur. Et demain, de bonne heure, je connaîtrai sa pensée. Ce soir, elle est cloîtrée dans sa douleur. Sir Paris, je puis hardiment vous offrir la main de ma fille. Je pense qu'elle se laissera diriger par moi en toutes choses. Bien plus, je n'en doute pas. Femme! Allez la voir avant d'aller au lit. Apprenez-lui l'amour de mon fils Paris. Et dites-lui, écoutez bien, que mercredi prochain, mais doucement, quel jour?